E ai ki ngā tatauranga a Te Karere, ka mau tonu te tūru o te waiariki i a Te Ururoa Flavell o Te Rōpū Tōrangapū Māori. Engari kāore ērā atu o ngā kaitono i te whakapono ki tērā. Kia ora everyone. Oi, kia ora. E ai ki tā tēnei mema mō te tōrangapū Māori, e tau ana tōna wairua i te rā nei. 12 haora pea i te mutunga mai o tēnei wāhanga, he rā anō āpōpō. Ko wai ka hua, ko wai ka tū, ka pēhea te āhuatanga o ngā kāri me kī. Engari ko te tūmanako ia ka eke au ki te taumata, i te mea inā kē te nui o te hunga kaha tautoko nei i au, otirā te Pāti Māori. I te tautoko a Annette Sykes o Mana i te kaupapa aukati i ngā mahi tūkino wāhine, tamariki, kaumātua atu, i whakanuia i te rā nei. Ko tāku nei hiahia, anei te kōrero ki a koutou rangatahi mā, kaua e noho poka noa. Me oho koutou, kei a koutou te mana whakahaere o tēnei pōtitanga. Haere koutou ki te pōti. Mō te aha? Mō tō koutou nei ao kei te haramai. Kāre a Lui Te Kani, te mema mō Reipa e whai ana i te tūru o Te Wairiki, i whai wātea ki te hono mai ki ōna hoa o Reipa ki runga i tēnei hīkoi. Hoi anō hei tāna, kei te mau ake kē a ia ki roto o Tauranga Moana, nā ngā tini mate kei reira e tangihia ana. Ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Hinerangi Goodman, mō Te Karere.